Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu bái, aijja añára beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir óiyi. Tóu háilla dufuror hóbor onora zetará no só táke, tará zara hámaká saibálla kucíc goríba. Tóu bái, hás goríyore ehón Iranor mazé zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, íbar zonaza aijja solibó, aijja 4 tarík. Tóu bái, hás gorí 100 foijjonto decór delegation foóñiccé goi. Ér bútore beci hás kessú decór delegation foóñiccé de asé, ziínoré añára no zaibo buli tái dilam, endilla hoón decór kiyó de asé. Tóu hás gorí ínoré añí onorare explain goijjum kessú. Tóu bái, hás gorí Arob dec ókkolor lidar ókkolore invite goijjé de, ér bútore saidde Saudi Arob ottún giyé bái, Saudi Arobor deputy foreign minister delegation loi giyé, ar Oman, Qatar tará giyé, tará bifisóttu giyé. 100 foijjonto decór delegation foóñiccé goi, ére Bangladecor delegation giyé, Raciar, Cainar, endilla ba decór endilla beca beci delegation giyé Iranor mazé, bout decór prime minister giyé, bout decór president giyé, bout decóttu foreign minister giyé. Tóu endilla mani alok alok decóttu, ar kessú decóttu deputy foreign minister loi delegation ókkol giyé, Iranor zibá supreme leader asé, ar hás gorí alok alok decór Sikh, endilla Isai, buijjó né, ar endilla dórmor foti decóttu dórmo manúic ókkol asé, misal dórmo loi taallukat gorí, misal Isai dórmor manúic ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr, endilla yó manúic ókkol giyé, Sikhor dórmor manúic ókkol ziín asé, dórmo loi hás gorí endilla manúic ókkol asé. Iín ó giyé, endilla beca beci decór alok alok dórmor manúic ókkol ar governmentor official ókkol delegation loi banai, delegation boniyóre Iranor mazé giyé de endilla lok fa giyé. Hás gorí sobse beci dhoóñr óilde Saudi Arobor ottún ó giyé, ar Afganistan direct foreign minister óite, prime minister óite Afganistanor bekkún giyé bái, Afganistanor. Tóu bái, fura maincé beci giya goittó de Afganistan edde Iran, Ciya edde Sunni, kottor Sunni mazé mana za Afganistanor. Ítara dua fura Afganistanor government delegation, prime minister óite, foreign minister óite, buijjó né, ókkol bekkún Iranor mazé giyé. Supreme leader zibá Ayatollah Ali Khamenei cóhid óiye, íbar ahéri mani ki gorí dibar, bidai dibolla buli gorí, buijjó né. Tóu bái, ettefak ódde, ettefak ónne. Arob dece tará uggúa ki gorér mazé mazé, ar Iran loi dur óibolla buli kucíc gorér, alhamdulillah, ehón milibólla kucíc gorér de yián lok fa za. Tóu hás gorí onorar report mutabek buzá giyé de 100 foijjonto baár decór delegation foóñiccé. Tóu supreme leaderor zonaza endilla Iranot óibo, Erakor mazé óibo, yá bade Moccót ziyán zaga asé, yíanor mazé mani íbar mani ki gorí félaibo, meri di félaibo, garai félaibo, buijjó né? Tóu en hás gorí ore Iranor ehón fulic ókkol ziín asé, ziín security der, ítara ehón Iran fura Iranor mazé high alert goijjé, mani full active. Iranor fulic, IRGC, fura Iranor ziín ki ókkol asé, bái, force ókkol asé, ehón bekkún high alert. Kiyólla hoilé Amerika, hás gorí Amerikaye kessú no goilleyó Israele kessú gorí fare. Kiyólla Israele saádde hóraf ói zagói, elakar mazé jong ók, elakar mazé fedara ham ók, kiyólla hoilé jong cúru ói zagói, Netanyahu saádde jong. Buijjó né bái, étolla buli ore ehón mamala beci betal óit fare. Ótolla buli full high security loi ore ena ki gorér, ena mazé ham solér. Aijja 4 tarík, aijja lóti mani ki goríbo, ham solibó, 9 tarík foijjonto solibó, kiyólla añí onore yar age hóbor mazé hoiyí de asé. 9 tarík foijjonto íbar mani ham solibó hoiyóre reportor mazé lok fa giyé. Tóu bái, hás gorí alok alok zagar dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, onora ahér foijjonto fúnibolla kucíc goríba, ar video gán share goríba. Háilla dufuror video bout maincór lok no fa de endilla dahá giyé. Tóu bái, hás gorí onora report ziyán dekír, Iranor mazé, Iranor ze parliament speaker asé, íbar torfóttu hoódde zibá MOU gán añára sign goijjí de asé, zibá agreement deal sign goijjí de asé, íba zodi ki gorér dóile, íba zodi Amerika mani no farer dóile, misal, íba mutabek soli no farer dóile, añára juab dibolla buli toiyar así, en hoiyóre hoiyé. Mani, íbar hélaf zodi honó ekkán ham gorér dóile, honó ekkán añárar hélaf aggression gorér dóile, añára yíanor hélaf hámaka juab dibolla toiyar así, furafuri en hoiyóre hoiyé. Tóu bái, hás gorí zibá IRGC commander asé, íbar torfóttu beci dhoóñr dhomki diye, IRGC commander torfóttu hoódde, añára supreme leaderor kúni goijjé de, e kúni zun asé, unore añára bilkul maf no goijjúm, añára inore hámaka sáza dim. Ki hoódde bái, hámaka sáza dim. Iranor manúic ókkolottu bái guccá ekka homi aiyé de thaim mazé, supreme leaderor zonaza aiyé goi, supreme leaderor góror foribaror gura gura nati futi ókkol udda mara giyé bái, ítara zonaza de kumati otto manúic ókkolottún, IRGC ttún, ar zin dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, air force, zedún force ókkol asé, ar Iranor manúic ókkolottu fura duniyair manúic ókkolottu onekgua alok guccá. Kiyólla bái, íbar zonaza deké de, íbar lacóre muntu deké dua. Foila hondilla guccá ói giyé, ehón manúic ókkol aró guccá, Iranor force ókkol ehón aró guccá ói giyé. Ehón aró tará dil mon dóro gorí félaiye Amerika edde Israelore juab dibolla buli. En thaimor mazé edde IRGC r commander or torfóttu hoódde, añára kúni ókkol inore bilkul maf no goijjum, supreme leader or kúni ókkolore hámaka añára inore mani ki goijjum, sáza di zaiyum, en gorí íbar torfóttu yián hoiyé. Uçá ar dhákottu sailé gundagiri cúru goijjé. Ende ar dhákottu sailé gundagiri cúru goijjé Amerika. Onora saiya fighter jet ókkol zin asé, inor mazé tel borer, urar. Mani, eggúa maincé hárile eggúa, mani eggúa bol hái filottú hárile mottor, gultu háile mottor baade eggúa filottú lamiyóre ki gorá fare né? Mui kéla no farom diya, entú sosora giyé diya, entú en óiye diya, yá baade te bout dóilla gal ókkol mari kéla, ite háileyó, ite mani, ite kéla hom zane de Allah háiye de no, ite kéla no fare de Allah háiye de no, ite mani, duk faiyé, entú gurai diba, yá, Amerika in gore de. Ure, háskai fiça háiye, fiça hái baade tuáñra hári giyé goi, fura duniyai me córmar yá ki goríbo, aircraft urai deháibo, aircraft ma tel bori deháibo, baade aircraft fura dhékka gorí urai deháibo, fatáiya gorí urai deháibo. Mani ittar guittú goi mani e duniyair modde zitte de yián buzáibolla buli bout dóilla ham ókkol gore Middle East ot. Buzzó né? Háijje de mani zitte en hoibolla buli, zitte de yián deháibolla buli fura furi kucíc gorí. Mani gundagiri gore, kintu Amerikar de Israelore biccác gorí no faribo. Amerikar de o Donald Trump ziba, e Qasim Soleimani ziba military general asé, ibare 2019 or modde maijje, 2021 no 19 or modde mari maijje, Siriyar modde iba Donald Trump. Ehón supreme leader Iranor, supreme leader or maijje de ehón hone Donald Trump. Toi endilla óile ei Donald Trump itte Iran loi deal goijje cánti lla buli hoile ben yián honótte luwa za, luwa no za. Itte añí onore yar age hoiyí de decor bútore uggúa, ki solibo, bút soler. Iballa buli te jong bon goijje de bái. Itte óilde dhoóñr katel, Iranor dhoóñr dhoóñr leader ókkolore maijje de, eto beci dhoóñr katel Donald Trump, itte dola cúru itte. Onora ittare tarik or maze lega foribo. Toi bái, en time ot Iranor parliament speaker or torfóttu beci cúndor juab diye Amerikare. Amerika ek házar Iranor manúic ókkol hoóde hána hái no farer, uaicca tinicca on en hoóde ul fatari boyan hodin diye táke. En time ot Iranor parliament speaker ziba asé, iba toi kessú gonta age, ibar torfóttu hoóde Amerikar maze hoóde 40 million foijjonto ki asé. Endilla ehón uaicca táke de manúic asé, zine NGO ttu sóre era hána hádde. Ho million? 40 million nizor decor maze asé. Uaicca tinicca manúic Amerikar maze. E Amerikaye amar tarkan decore hoóde, mani hái no farer, loi no farer. On en, en gorí de arkán decóre dahái der. En gorí Iranor parliament speaker to direct Amerikare hoiyé. Yar bade are ki hoiyé fare, ibar torfóttu aró hoódde añárar faisala, añárar bafa, yián hoilde añára goijjum de na. Mani ziyán añárattú sinta gora fore, añárar decór maincólla ki faisala gora fore, keén gora fore, ki gora no fore, bekkín añára buzi, añára goijjum. Toi Amerikaye nizor decór maze 40 million ziín asé, uaicca tirisca manúic, ítarar hotá no hoiyér, añárar hotá hoódde kiyólla hoilé nizor decór manúic ókkolor mani fura duniyare buzáibolla añára beci, uaicca tirisca añárar decór manúic bekkún hái farer, loi farer, yián buzáibolla saádde. Kintu Amerikar maze 40 million foijjonto manúic ki asé, uaicca tirisca okto hána okto tái no farer dilla asé engori. Toi en hás gorí arekkán hóbor ziyán mani Yemenor hóti gurufottor torfóttu Saudi Arabore domki diyé de. Illa Saudi Arobe yó illa Iranor ziín civilian aircraft asé, iínore endilla Yemenor maze mani landing óibolla buli, Yemenor maze illa Iranor civilian aircraft ziín asé lamibolla saádde, inottún rukíbolla buli saár engori report ma hoiyé. Mani Yemenor hóti gurufot hoódde ziín Iranor jahaz ókkol, aircraft ókkol ziín mani public loiyóre Iran illa Yemenor maze aiyér, iínore Saudi Arobe laimto no dibolla buli kucíc gorér. Engori hoiyé, ar zodi se endilla goródde óile Saudi Arob endilla kucíc gorédde asé, endilla goródde óile añára Saudi Arobor uore hamla goijjum. Yemenor hóti gurufot añára Saudi Arobor uore hamla goijjum. Kiyólla goríbo de Saudi Arobor hamla? Iranor public jahazore Yemenor maze laimto no dibolla buli Saudi Arobe kucíc gorédde, yíanolla buli Saudi Arobore Yemenor hóti gurufottor torfóttu domki diyé de. Onora e hotá buzi faijjó né? Ekkán age gúrai ami ki hoiyé de. Toi bái, házir ar hokkán report asé, beci zoruri, baár decór report bái. Middle East or no, iín ekkán onora saibolla kucíc gorí. Toi bái, házir ar hokkán report ziyán dekór, yíanor maze Saudi Arobe fañssán foijjonto .77 illa nam ola, fañssán foijjonto jahazore Iranor loi deal gorí Iranore diyé bái, fañssán jahaz Iranore beci. Saudi Arob hoódde Israel, Saudi Arob hoódde Iran loi deal óiye, fañssán iín óile estemal goijjá jahaz abar háli. Hono noiya jahaz diyé de no, mani estemal goijjá, atturainna dibo. Ar uggwá no hoine atturainna mobile uggwá loiyé no hoine, illa atturainna jahaz, fañssán foijjonto illa jahaz, endilla ehón Saudi Arobe Iranore beci engori report or maze lok fage agreement gorí loiyé engori lok fage ibá uggwá dhoóñr deal Saudi Arob loiyóre Iran loiyóre hono óitobare rista thík nai, kintu jong ibá bon gorí bade óitobare rista tará ek dece ek dec loiyóre muhábbot gorá barer ar endilla deal ó gorer ar endilla waniyan ókkol ek dece ar decóre der dilla yó dahá zar. Toi bái, házir ekkán zoruri hóbor, West Bank or maze Israel ziín settler ókkol asé, Yahudi ókkol asé, iín zaiyóre endilla ancto zon foijjonto Falastini manúic ókkolore mani ki goijjé, illa dóijje engori report or maze lok fua giyé bái. Illa Falastинor górot zaiyóre, mani West Bank elaka zaiyóre Falastini manúic ókkolor górot zaiyóre Yahudi bácar maze ítarattú zeén mone hoó eén lekíbo, mani añára kobza goijjum, on goijjum, en goijjum, gali goríbo, Yahudi language or maze lekí lekí dibo. Illa gorí gorí, ar illa gorédde gorí manúic ókkolore mara dara gorédde gorí, ítara manúic ókkolore dóri felar, Filistini manúic ókkolore dóri loi zar goi. Mane Yahudi ine olode military haz goré fán gorí ore, haz goré, IDF ókkole zilla zulum ókkol goré, mara dara goré. E settler ókkole, íin ítarare hátiyar dibo, governor ot Filistini manúic ókkolore ocánti gorí fare, mari dóri fare fán. Toi ítara hátiyar ín laiye, aibade manúic ókkolore mara dara goré, loi za hoide, ítara dóri loi za goi. Oi ítara mari dóri, ítara kiyólla hoi bakka hoi zade na. Toi zulum furu saf, fully zulum borabor sole, full kare beci sole. Toi bái, házir arekkán hóbor, ziyán ma bái, Lebnanor modde Israelor hamlar zoriya 1 lak foijjonto fuain ehón eskulor ma zai no fare, engori riportor modde hóbor fai. 1 lak foijjonto gura fuain eskulor ma zai no fare Israelor hamlar duara. Israel zin hamla ókkol, gure gure hamla ókkol lagatar gorat asé, hospitalot gorer, eskulot dhake gorer, uikka gorer, ikka gorer, uan bái félaiye, rasta hóraf gorí félaiye. Ene goitte goitte mane mut mat fura detail gorí ore fakkai saile lak foijjonto zai no fare, engori gura fuain illa UNICEF or torfóttu hoiye. Toi bái, házir ekkán hóbor, yián bade ar hóbor asé, dhoóñr dhoóñr baár decor ín hoiyó. Toi bái, házir Amerikaye mane NATO ziba asé, NATO group asé, yór mazé bái NATO, ítara uggwá aró budget asé NATO ttu. Yór mazé beca beci tiañ ókkol de foti dece. E dubare házir Donald Trump hoódde añára beci diyé. NATO r mazé añára 99.99 mane ki gorí añára 999 million foijjonto añára giya gorí. Toi añára hísabe Britain aró oinno oinno zin dec ókkol asé, zin NATO r mazé asé, ítara hom modot gorí añára hísabe. En hoiyóre tarare mane yad gorai diye, fattara di no gorí, modot bekkín añára gorí don. Toi bái, házir añí onorare baár decor dhoóñr dhoóñr diyan hóbor beci zoruri, onorare ocánti sinta laibo dilla hóbor zin hoiyóre añí onorare ín loi aiccí. Toi foila cúruttu Pakistanor mazé endilla ekkán bus accident óiye, ekkán bus accident óiye, accident ówar mazé 40 zon foijjonto manúic mara giyé, ancto zon foijjonto manúic gáil óiye. Khyber Pakhtunkhwa hoiyóre ekkán zaga asé Pakistanor mazé, Khyber Pakhtunkhwa, fúinno táibo, Khyber Pakhtunkhwa hoiyóre zaga yíanor nam. Ei yíanor mazé hásá yían óiye, 40 zon manúic mara giyé, ancto zon foijjonto manúic gáil óiye hoiyóre Pakistanor mazé mamela yían óiye, hásá yían óiye, accident. Toi bái, házir ekkán hóbor óilde Fransor babote bái. Fransor mazé giyé de haftar mazé, aijja cukkurbar, cónibar nai, cónibar soler diya, buijjó né? Toi giyé de hafta dille, beci ek din dui din age loi hafta ibár ya, bare. Toi bái, ibár mazé sirif hafta ibár mazé, giyé de hafta ibár mazé 2065 zon manúic mara giyé bái. 2065 zon manúic ek haftar bútore mara giyé, hoçé Fransot. Kiyólla? Goromor zoriya. Ki bái? Goromor zoriya. Yuropor mazé bái, en historyr mazé, fura historyr mazé bóle, Yuropor mazé yá zilla gorom fore, illa honóttu no fore hoódde bái. Ekku haftar mazé 2000 mara giyé de manúic Fransor mazé bái. Alok alok decor mazé, Jarmanir mazé bái, relor uggwá rel sole de hoódde, ki ane bái, ín tinodde direct ori ori beha ói giyé. Añára bout dekí táki bái, endilla Yuropor mazé gorom sole de bái. Yuropot, Yuropot. Frans, illa Jarmani asé, ar endilla Yurop alok alok dec ókkol niya, inor mazé bái. Onora báfo na, ek haftar bútore zodi 2000 or uore manúic bái sirif goromor zoriya mori zargói de, hondilla halot óibo fán lage Yuropor mazé, onora báfo, gozob hondilla aiccé fán lage. Toi bái, házir aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kom óile comment or mazé hoiba. Házir bái, video lamba ói zargói fán lage onora buli. Onora share goitte hosto ór fán lage video download gorí. Toi ki goriba, beca beci report ókkol asé, mane ekku fúañti alok alok zagar detail ókkol hoó fore, hísabe lamba ói zagói dibo. Noile ekkán hóbor loi ere eddur video banai fari. Toi bái, aijja hóbor eddur, onora video share gori support goriba. Assalamu alaikum.